Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Raditu billahi wa rabba bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma amin. Didoakan mudah-mudahan sentiasa dalam sehat walafiat jasmani dan rohani, zahir dan batin, diberi kekuatan iman dan amal soleh. Alhamdulillah, insyaAllah kita akan teruskan siri kajian tadabbur kita Suratul Furqan. Siri yang lepas kita pelajari sama ayat yang ke-52. Ayat yang secara umum memberitahu kita bahawa agama Allah yang dibawa oleh Nabi SAW ini hendaklah terus dikembangkan, diperjuangkan, didakwahkan dengan dua cara. Yang pertama yakni mempertahankan, memperjuangkan, mendakwahkan agama Allah dengan kekuatan, ketenteraan, persenjataan. Yang keduanya dengan kekuatan ilmu pengetahuan. Itu yang kita pelajari minggu lepas berdasarkan firman Allah Subhanahu wa ta'ala dalam surah At-Taubah ayat 122. Surah At-Taubah 122. Di situ Allah menyebut dua kumpulan golongan orang Islam yang berkewajiban mendakwahkan agama Islam, menyebarluaskannya, mempertahankannya jika ada serangan dari luar. Sama ada dengan kekuatan ketenteraan ataupun dengan kekuatan ilmu pengetahuan. Walau bagaimanapun, suatu negara, khasnya negara Islam, orang Islam tidak mungkin mempunyai kekuatan ketenteraan jika tidak ada penguasaan terhadap ilmu. Sebab itulah dalam surah Taubah itu Allah nyatakan tak sepatutnya
kamu semua orang Islam keluar ke medan perang. Walaupun telah ada arahan pergi mara ke medan perang, tapi sebaliknya mesti ada satu kumpulan firqah daripada kamu, bukan pergi ke medan perang, tapi pergi tafaqquh fiddin, memahami secara mendalam, secara detail tentang agama. Maksudnya penguasaan terhadap ilmu itu sangat penting. Tujuannya supaya ada di antara kamu orang yang mampu memberi peringatan kepada yang lainnya. Bahasa mudahnya, Islam adalah dipertahankan sama ada dengan senjata atau dengan mata pena. Mata pena, pensel. Pensel itu senjata yang luar biasa itu. Bahkan dalam dunia moden, pensel itu kekuatan yang dahsyat sekali. Di mana negara yang mampu memanfaatkan penselnya, negara itu pasti kuat. Pasti kuat. Saya gunakan pensel untuk mudah diingat, jangan pensel yang jangan pegang tuh. Ilmu pengetahuan. Sebab dari kenapa saya bawa pensel? Ya, sebab Quran pun awal-awal lagi dalam wahyu yang pertama Allah dah sebut tuh. Alamal, ayat-ayat pertama lagi turun. Ya, Iqra bismi rabbika kal khalaq. Khalaq insana min alaq. Iqra wa rabbukal akram. Allamal insana alama bil qalam. Tengok. Disebut awal-awal lagi dah. Apa maksudnya? Allah memberi kamu ilmu, memberikan kamu penguasaan ilmu dengan qalam. Qalam tu pensel lah. Belajar lah. Sebab itulah kalau negara generasi mudanya sudah malas belajar, ya sudahlah. Tunggulah tak sampai satu generasi negara itu pasti sadaqallahul azim. Ya, sedekah. Lepas sedekah kemudian inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya pasti. Negara-negara maju yang kuat, tak kiralah mukmin ataupun negara non-muslim. Jadi karena penguasaan terhadap pelbagai bidang ilmu. Ilmu apa saja? Teknologi. Mulai teknologi angkasa lepas hingga teknologi buat makanan. Buat makanan pun teknologi. Sebab itu negara yang pandai menguasai pelbagai kemahiran dalam masak-memasak, ya, masakannya dimakan oleh semua orang lah. Ini ilmu masaknya tahu saja. Masak sayur bening aja, macam mana nak laku. Baik, ayat 53 kembali kepada cerita tentang air. Di mana dalam ayat-ayat sebelumnya Allah telah banyak bicara tentang air. Dan Allah telah memberitahu kepada kita fungsi dan peranan air bagi kehidupan. Dalam ayat telah kita pelajari sama itu. Sekarang ayat 53 kembali cerita tentang air. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa huwa alladhi marajal bahraini hadza 'adbun furat
wa hadza milhun ujaj wa ja'ala bainahuma barzakhan wa hijran mahjura. Wa huwa, dan dia, yakni Allah, alladzi, zat yang, tolong ya saya terjemahkan apa namanya, WBW, saya terjemahkan WBW, ya akan ada yang fahamlah terjemahan WBW, word by word mah. Allahu Akbar walillahil hamd. WBW harfiah, supaya ada yang ingat nanti. Jadi suatu hari tak payah bergantung sangat kepada terjemahan Melayunya, karena baca aja oh dah tahulah. Perhati betul. Wow, dan huwa, dia Allah, alladzi, zat yang, maroja, ia telah melepaskan atau membiarkan. Maroja itu membiarkan atau melepaskan. Al-bahraini, akan dua lautan. Bahrun, laut, bahrain, dua. Kalau satu bahrun, kalau dua muthanna bahraini, kalau jamak laut-laut itu. Jamak plural. Ya. Bahrun, bahroni. Hah? Wih, tak tahu. Ya, bahrun mufrad, bahraini muthan. Nah, jamaknya laut-laut. Lautan-lautan. Abhurun. Abhurun. Hamzah, ba, ha, ra. Abhur. Ada dalam Quran semua dipakai ya. Bahrun pun ada, bahraini pun ada, abhur pun ada. Tu ketika Allah cerita tentang itulah, jika sekiranya lah kalam aku, kata Allah, kamu nak tulis dengan menggunakan semua pokok yang ada di muka bumi dan menggunakan dakwat daripada air, laut, semua akan kering dan habis, walaupun kami datangkan 7 air laut. 7 kan jamak kan lebih dari 3. Bukan sab'atu bahrun, tak boleh, mesti sab'atu abhur. Cari sendiri ayatnya, ada itu. Baca di surah Baqarah, surah Al-Fatihah hingga An-Nas jumpa. Hadza, ini ada 2 lautan. Hadza, yang ini atau yang satu, adbun furatun, tak perlu diulangi penjelasannya dalam ayat sebelumnya telah kita baca sama. Adbun maknanya tawar, mana sesuai untuk diminum. Furat demikian juga, sesuai untuk diminum. Ada kandungan garam, tetapi ya sangat sesuai untuk diminum, tidak lebih, tapi juga tidak ada sama sekali, sebab air mesti berkandungan garam. Wahada, dan yang ini pula milhun. Milhun tu mana asalnya garam, maknanya asin, ya. Ujaj, yang sangat masin, karena kandungan garamnya sangat tinggi. Sangat tinggi. Purata air laut kandungan garamnya 4 hingga 5% kan, purata. Kecuali laut mati, namanya mati, 34 hingga 35% kandungan garamnya. Itu hanya laut mati satu-satunya di dunia yang kandungan garamnya sangat tinggi sekali. Sehingga tak reti renang pun insya-Allah tak tenggelam. Insya-Allah. Wa ja'ala, dan dia Allah telah menjadikan bainahuma, di antara 2 air laut, yang satu tawar, yang satu masin, barzakhon, dinding, penghalang, penghadang. Barzah itu penghalang, pembatas. Nanti ada penjelasannya. Wahijron, dan sesuatu yang menghalangi, mahjuron yang dihalang. Baik.
yang dihalangi. Dialah Allah zat yang telah melepaskan, membiarkan dua lautan. Yang satu laut tawar, yang satu laut masin. Dan Allah jadikan antara laut yang tawar dan laut yang masin ada barzakh namanya. Ada barzakh. Satu masin. Milhun itu sebenarnya garam ya. Kalau bahasa sehari-hari, milhun mana garam. Ada orang Arab kata malihah sauda. Agak-agak apa bahasa Melayunya? Malihah dikatakan milhun. Apa tadi milhun? Garam kan. Sauda. Sauda aswad hitam. Jadi kalau itu apa mana? Malihah sauda. Hitam manis, betul. Itulah bahasa Arab ni. Malihatun sauda tu mana? Hitam manis. Bukan masam manis. Bukan hitam masin. Hitam manis bahasa Arabnya. Malihatus sauda. Saya punya kawan dulu, saya kawan belajar, punya anak. Panjang sangat nama anak dia. Jadi, Qatratul Laila Malihatus Sauda. Ini ayat apa lah ini. Saya sampai ingat nama anak dia. Lama itu. Namanya panjang sekali. Qatratul Laila Malihatus Sauda. Ya, kalau terjem Melayu maknanya titisan malam hari si hitam manis. Si hitam manis titisan malam hari. Ya, tapi panggil taklah lengkap kan. Ya mas sekalian, ayat ini ayat kauniyah. Ayat yang berkaitan dengan penciptaan. Ya, ayat Allah ada berapa? Secara umum tiap kita pelajari ada dua. Satu ayatus kauniyah, kedua ayatus ayatus syar'iyah. Jangan lupalah. Satu ayatul kauniyah, kedua ayatus syar'iyah. Ayat kauniyah maknanya ayat-ayat Allah yang berupa ciptanya, bumi, langit dan isinya, mulai yang nampak, yang tak nampak, yang kecil, yang besar, mulai pada yang yang paling besar sekali lah, mikrokosmos hinggalah mikrokosmos. Itu ayat kauniyah. Adapun ayat yang berkaitan dengan perintah, larangan, halal, haram, apa itu? Ayat syar'iyah. Ayat syar'iyah kita mesti terima apa adanya. Karena itu makanan hati dan kita mesti meyakininya sepenuhnya. Ayat syar'iyah. Sudah Allah kata begini, ya sudah terima saja. Amantu billah, amantu bih, amantu. Ayat syar'iyah tak boleh kita terus amantu bih, tak boleh. Allah suruh kita menggunakan akal fikiran untuk memikirkannya. Karena di sana Allah menunjukkan kekuasaannya yang hebat. Jadi ayat kauniyah ini merupakan ayat yang menjadi objek akal fikiran manusia untuk memikirkannya, untuk difikirkan, bukan semata-mata untuk dipercayai. Bezakan itu. Wajib kita meyakininya, tetapi Allah suruh kita lebih dahulu memikirkannya. Nih, fikir, tafakur. Inilah yang kaitan dengan ilmu tadilah, penguasaan ilmu pengetahuan. Ya mas sekalian, Al-Quran merupakan mukjizat yang terbesar yang Allah telah turunkan sebagai petunjuk bagi manusia. Ingat, di dalam Al-Quran Allah menggelar dirinya, maksud Al-Quran menggelar dirinya sebagai petunjuk kan. Saya ulangi, Al-Quran menggelar dirinya, menamakan dirinya sebagai hudan.
Hudan untuk siapa agaknya? Dalam Al-Quran bunyinya macam mana? Al-Quran ini memberitahu kita, wahai manusia, aku ini kata Allah sebagai hudan lil, awal-awal lagi, hudan lil muttaqin. Okey, muttaqin. Itu dalam surah Al-Baqarah awal-awal itulah dah. La raiba la raiba fi hudan lil. Dalam ayat yang lain, dalam surah Al-Baqarah, dalam rangkaian ayat-ayat puasa, syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Quran hudallin. Macam mana tu? Yang di sini hudallin nas. Saya ulangi. Al-Quran memperkenalkan dirinya sebagai hudallil muttaqin, petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Dalam surah Al-Baqarah juga, yang itulah dalam rangkaian ayat-ayat puasa itulah, kutiba alaikumusiyam, kan belakang tu ada syahrul Ramadan. Syahrul Ramadan ladzi unzila fihil Quran. Bulan Ramadan, bulan yang di dalamnya diturunkan Al-Quran. Hudal linnas, di sana bukan lil muttaqin. Jadi yang betul yang mana? Hudal lil muttaqin atau lil linnas? Ya dua-dua betul lah, sebab itu Quran. Quran sendiri yang kata. Yang betul mana? Ya hudal lil muttaqin. Quran betul semua lah. Tapi apa maksudnya? Sekejap Quran kata aku ni petunjuk bagi orang bertakwa, tapi masih dalam surah yang sama Quran kata aku ni petunjuk bagi manusia. Ada beza atau antara muttaqin dengan nas? Beza ya. Mana yang lebih umum? Nas lebih umum. Muttaqin adalah sebagian daripada nas, kan? Tapi tidak semua nas muttaqin, betul? So macam mana ni? Kalau macam mana ni panjang penjelasannya? Baik, kalau kita kaitkan dengan apa yang kita pelajari minggu lepas. Apa yang kita pelajari minggu lepas? Muttaqin ini agaknya umat apa? Yang berkaitan minggu lepas. Umatun ijabah. Ini umatun ijabah. Bagi kita ni, karena kita dah menerima Islam, agar perjalanan kita ni terarah, teratur, capai maklumat, ikut apa kata Quran, suruh berhenti kena. Ini hudal muttaqin bagi umat ijabah. Sedangkan hudal linnas, Quran yakni petunjuk bagi siapa? Umatut dakwah. Ini kaitan dengan minggu lepas tu. Faham ya? Okey. Sekarang kaitannya dengan ayat ini. Ya. Bila Allah kata hudal linnas bagi manusia, sedangkan manusia ini dakwah ramai yang kufur ke kufur. Ramai yang kafir. Kafir ke kafir? Kafir ke kafir? Dia kalau kafir itu masih biasa, kalau dah totok kafir. Kapio. Macam mana ayat Quran yang menjadi petunjuk bagi seluruh manusia, termasuk orang kafir, termasuk orang etis, Yahudi, Nasrani, etis, apa sajalah. Ya, inilah dari aspek mana Quran sebagai hudan bagi mereka. Kalau katalah daripada segi ini halal, ini haram, mana mereka percaya? Ini solat wajib, ini puasa wajib, awak wajib pergi haji, manalah berterima. Jadi Quran sebagai hudan bagi nas ni dari aspek yang mana? Ini yang kita pelajari. Ayat kauniyah. Jadi bila ayat kauniyah, linnas bukan hanya lil muttaqin. Faham ya? Sebab itu realiti dia, contoh hari ini, mana yang lebih ramai di antara orang muslim atau non muslim yang lebih memahami ayat kauniyah secara umum hari ini? Non muslim.
Dan Muslim yang lebih banyak memahami ayat kaun hari ini. Sedangkan ayat kaun itu ada dalam apa? Dalam Zabur, Taurat atau Injil? Quran. Nah, jadi kalau saya tahu itu jangan pilih yang ada. Ayatnya kita baca. Contoh ayat ini. Ada dua air. Allah kata, air itu ciptaan aku, kata Allah. Dan ada dua air yang sifatnya sama, hakikatnya sama-sama benda yang cair, tetapi tidak bercampur. Karena kami, kata Allah, letakkan penghalang dinding yang kita tak nampak. Apa yang menyebabkan dia tak mau bercampur tu? Sebelum orang Islam sudah meyakini adanya. Islam orang jadi dah yakin benda ini pasti ada, walaupun belum menemukannya. Kan? Orang-orang kafir mungkin tidak percaya ayat ini, tetapi mereka telah berjaya menemukannya. Nah, ayat-ayat kauniyah inilah ya mas sekalian, yang hudal linnas ini. Dan di situ mujizatnya. Selalu memberikan kabar peringatan bagi orang Islam akan kebenaran Al-Quran. Baik, jamaah sekalian, di dalam ayat ini Allah memberitahu kita bahawa ada air yang walaupun mempunyai sifat yang sama, keduanya jadi H2O. Keduanya H2O, ini pun H2O, ini pun H2O. Bukan yang ini hanya H2, tak ada O, ini hanya O. Dan sebab kalau H2, mana ada air? Bukan, itu hidrogen saja. Kalau O juga bukan air. Tapi bila dia satukan jadi satu, dua campur satu, terikat, diikat dengan ikatan yang sangat kuat, jadilah molekul air kan. H2O itu kan molekul air. Kalau dipisah, namanya bukan lagi air. Dia tahu namanya hanya hidrogen lah, atau satu oksigen namanya. Kalau ditambah lagi, namanya bukan air lagi. Katalah H-nya satu, O-nya jadi dua. Dah bukan jadi air. Subhanallah. Ini adalah mukjizat Al-Quran. Sekaligus Allah hendak menunjukkan kekuatannya. Jemaah sekalian, ada beberapa fakta saintifik, data ilmiah tentang air ini. Khasnya dalam air ini yakni laut. Di dalam Al-Quran ada beberapa fakta saintifik, data ilmiah tentang laut di dalam Al-Quran. Ini mungkin agak mencengangkan juga ya. Laut apa ya bahasa Arabnya? Laut. Bahrun. Lawan laut apa ya? Ya, jadi bahrun lawannya darat. Takkan bahrun lautan, lawannya al-bahru lautan, lawannya al-daratu. Barun mah kan fil barri wal bahri, betul? Fil barri wal bahri, di daratan dan di lautan. Barun tu daratan. Jangan kalau birun, kalau baknya baris bawah, birun, berbuat baik, birrul walidain. Kan ada birrul walidain, maknanya berbakti pada kedua ibu bapa. Ini barun, bukan birrun. Baik, jemaah sekalian, di dalam Al-Quran ada 23 ayat. 32 ayat yang menyebut, yang ada kalimat bahrun.
32 kali kalimat bahrun di dalam Al-Quran, sementara hanya 13 kali kalimat barrun dalam Al-Quran. Yang ini hanya 13 kali, yang ini 32 kali. Ini saya sampaikan dahulu ijaz adadinya. Ini telah ditemukan oleh seorang pakar matematik Muslim, namanya Dr. Abu Zarah An-Najdi. Orang pertama menemukan kehebatan ini namanya Dr. Abu Zahrah An-Najdi. Dia kelahiran Kuwait, tapi lama kemudian dia mustautin di Syria. Pakar matematik Muslim. 5 tahun buat kajian tentang Al-Quran, bukan dari segi tafsirnya, kan itu bukan bidang dia, tapi mengkaji Al-Quran dari aspek matematiknya. 5 tahun, bukan 5 hari. Jadi ingin menunjukkan kepada dunia bahwa Al-Quran ini benar-benar kitab yang sangat ajaib dari aspek matematiknya, bukan dari segi yang lain ada lagi ya. Beliau berjaya menemukan kalimat-kalimat atau perkataan-perkataan yang al-adad. Adad itu maknanya lawan sinonim, antonim. Kalau ya antonim ya. Kalau sinonim kan sinonim. Ini yang antonim berlawanan. Contohnya langit, lawannya bumi. Surga, jannah, neraka, gitu kan. Kebaikan, keburukan. Panah, sojuk. Nah, kalimat-kalimat yang antonim disebut dalam Al-Quran sama banyak. Sama banyak. Jadi katalah kalau kalimat ad-dunya apa ya antonimnya? Antonim. Akhirat. Katalah kalau dunia disebut 50 kali, kalimat akhirat pun 50 kali. Ada faham Itu antonim. Dia pun akhirnya dia sudah mulai meletakkan satu kesimpulan. Kalaulah macam setelah menemukan banyak kalimat situ, dia bisa ini maknanya kalimat malam dan siang mesti diulang-ulang sama banyak. Oh iya betul rupanya. Makin terkejut, makin kagum. Tapi setelah menemukan kalimah bahrun yang antonim apa? Antonimnya barrun. Kenapa tidak disebut sama, sedangkan kalimat ini berlawanan? Ini yang terkejut monyet sekejap. Ya, monyet itu kalau terkejut kan memang terkejut betul kan? Bukan terkejut monyet itu memang serta-merta. Jarang monyet terkejut lambat. Itu bagi terkejut monyet. Yang lain sama. Soif itu musim panas. Soif sama. Lawannya syita, syaju. Quran sama. Li'ila fi Quraisyin ila fihim rihlatash syita wa soif. Masing-masing disebut hanya sekali saja. Soif sekali, syita pun sekali. Tapi kenapa bahrun dan barun tidak sama banyak? Yang bahrun 32 kali, yang barun dia sudah mulai berfikir. Apa sebabnya? Cari, lalu dia ingat. Dr. Abu Zarah An-Najdi ingat cikgu yang mengajarnya sekolah rendah. Yang sekolah rendah mengajar bahawa luas lautan lautan lebih luas daripada daratan. Perbandingannya ini jamaskan ya. Coba kita jumlahkan. Baik. 13 dengan 32. Berapa ya kalau di 45? 4 45 ya. Okey, 45 jumlahnya.
Kalau dijamkanlah. Angka 33 atau 32 bahrun yang diulang 32 kali ini jamaah sekalian. Agak-agak berapa persen daripada 45? Kan di jumlahnya apa namanya? 45 ya. Jadi kalau itu apa 13 sampai 32 45 itu 100% lah. 100% ya. 100%-nya keluasan bumi. Keluasan bumi daratan campur lautan 100%. Betul? Jadi 100% itu 13 campur ini mana 45. Kalau 45 itu 100%, sekarang 32 itu berapa persen? Ambil lah daripada 45-nya ya. Ambil ke matematik. 42 jadi kali 1%. 71 lebih kan? Coba ambil kalkulator. 71.11. Sebelah lah. Persen. Kan? Sementara 13 itu berapa persen daripada 45%? Ya. 28. 13 itu 28%. Kalau berbanding inilah, maksud 45 kan 100% nilai dia kan. 28.22. Yang tadi 71.11. Jumlahnya berapa ya? Kalau 71.11 dengan 28.22. 100 ini. 100. Dan betul jamaah sekalian, mengejutkan, betul-betul terkejut monyet itulah. Keluasan laut di planet bumi ini, laut ni kalau dikira lah, kalau keluasannya sekian juta kilometer persegi umpamanya, luas laut yakni 71 lebih persennya. Sementara keluasan permukaan tanah daratan hanya 20. Dari mana kita ambil Quran beri maklumat? Kalimah bahrun 32 kali, kalimah barun 13. Itu kebetulankah atau apa? Itu apa nih? By accident atau by design nih? Ini pasti adalah yang mengerjakannya. Sebab hanya kalimat ini sahaja yang jumlah pengulangannya tidak sama. Yang lain semua sama. Mana-mana kalimat Al-Quran yang antonim semua diulang sama banyak. Kenapa hanya bahrun dan barun saja yang pengulangannya tidak sama? Yang bandingannya 71 lebih dan 28 lebih. Subhanallah. Jadi Allah nak memberitahu tentang keluasan daratan dan bandingan keluasan daratan dan lautan hanya dengan mengulangi pengulangan berapa kali kalimat itu dalam Al-Quran. Itu mukjizat yang tidak boleh disangkal aja maskan. Orang mukmin boleh membuktikannya, orang kafir pun boleh membuktikannya. Hudal linnas. Jadi kalau Al-Quran, kalau mereka tetap menuduh bahwa Al-Quran itu rekaan dan karangan Muhammad SAW, yang mereka tahu Nabi itu ummi, tak pernah baca, tak pernah tulis, macam mana Nabi boleh tahu segala-galanya ini? Yang lain diulang sama banyak, tapi kenapa laut tidak? Pasti ini adalah pemberitahuan daripada yang maha tahu atau yang menciptanya. Jadi bila Allah kata bahawa aku ulangi kalimah barun 32 kali, bermakna 71.11% keluasannya di planet bumi. Sementara barun hanya 13 kali, yang sama dengan 29.22% daripada keluasan di planet bumi. Itu firman Allah, itu kata Allah. Apa yang Allah beritahukan, apa yang Allah katakan pasti sama dengan apa yang Allah ciptakan, gitulah. Tidak mungkin Allah berfirman lain, mencipta lain. Itu tidak mungkin.
Inilah kitab yang ada depan kita. Dan Allah menyuruh kita dalam surah At-Taubah tadi, tafaquh fiddin. Bila itu dikuasai dari pelbagai sudut, ya pastilah akan jadi orang yang hebat. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq itu, ya. Itu satu di antaranya. Luar biasa tentang keluasan. Ini mujizat tentang laut, ya. Mujizat yang kedua yang kaitan dengan ayat ini yang nanti kita akan pelajari. Mujizat yang ketiga banyaklah tentang laut, ya. Maklumat yang Allah berikan tentang laut. Ayat ini contohnya, itu ayat yang sedang kita pelajari bahawa laut itu ada api. Macam mana api tapi dalam air? Sepatutnya bila api disibah di air padam, kan? Ada api disibah air di dalam air padam. Ini tidak, ada api yang berada dalam air. Maknanya dalam laut itu ada api. Orang belum tahu, Quran dah beritahu. Wal bahril masjur umpamanya. Dan sekarang terbukti di dasar laut jadi ada anak gunung berapi, ada volcano yang sentiasa, yang aktif, sentiasa mengeluarkan api. Tapi tak sempatlah panas sampai ke permukaan. Belum lagi di dalam lautan ini ada kawasan yang sangat gelap gulita. Tidak ada sedikit pun cahaya. Sinar matahari, cahaya matahari tidak mampu menembusinya. Tidak mampu menembusinya. Itu ada dalam surah yang lain lah. Baik, yang kita nak sampaikan diri saya sekalian, itu dalam mujizat Al-Quran, ya. Itu ya jamaah cari sendirilah. Bukan masanya untuk jelaskan. Baik, kembali pada ayat ini. Yang ingin sampaikan pertama, yakni tentang kalimah barzakh. Dalam ayat tadi ada kalimat barzakh. Penghalang, pendiding, penghadang, untuk apalah. Jemaah sekalian, kalimah barzakhun, barzakh, di dalam Al-Quran diulang sebanyak 3 kali. Kalimah barzakhun di dalam Al-Quran diulang-ulang sebanyak 3 kali. Jadi kalau kita nak tahu apa makna barzakh, kena tengok 3 ayat ni terlebih dahulu. Saya ulangi, bila kita ingin memahami makna barzakh yang sebenar, kita kena melihat 3 ayat Quran yang ada kalimat barzakh. Yang pertama dalam surah Ar-Rahman ayat 19. Lihat, yang pertama surah Ar-Rahman ayat 19. Yang saya yakin semua sudah hafal surah Ar-Rahman. Karena surat yang paling mudah dihafal, karena hampir separuh ayatnya kita sudah hafal. Satu-satunya surah yang hampir separuh ayat kita dah hafal surah Ar-Rahman ni. Ikan. Dalam ayat 19 Allah berfirman, marajal bahraini yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan. Maraja, dia Allah telah melepaskan atau membiarkan al-bahrain, 2 lautan. 2 laut itu yaltaqiyani, keduanya bertemu, bertembung. Laqiya yalqaliqa. Ada 2 air laut, Allah Ta'ala bertemu, bertembung. Walaupun bertembung dan bertemu, bainahuma, di antara keduanya barzakh. Barzakh, penghalang. La yabghiyan, kedua air laut itu tidak melampauinya. Air laut yang datang dari sebelah kiri tidak akan melampaui hingga menyeberang sebelah kanan. Air laut yang di kanan pun tidak sampai ke sebelah kiri, karena ada semacam dinding. Ini Allah ceritakan dalam surah Ar-Rahman, ada barzakh. Ini satu, ya. Ayat ini makna atau maklumat yang Allah nak sampaikan pada kita sama dengan ayat yang sedang kita pelajari ini. Surah Al-Furqan ayat 53 ini.
Ini pun ada barzah. Ini nombor kalimat barzah yang kedua. Al-Furqan 53 yang sedang kita pelajari. Cerita tentang dua lautan yang dipertemukan oleh Allah, tetapi kedua laut itu airnya tidak mau bercampur. Dalam bahasa Al-Quran, la yabghiyani. La yabghiyani itu mana tidak saling melampaui. Hanya setakat itu aja lah, berhenti di situ lah. Yang tidak saling mempengaruhi. Sedangkan ya Allah ya Tuhanku, ada air putih, masukkan sirap pun bercampur. Coba kalau air sirap masuk air lalu tambah campur macam mana ya? Yang ketiga, kalimah barzah yang ketiga. Ni yang sedang kita beri yang kedua lah. Yang kedua tak payah beritahu. Karena sudah tahu. Yang ketiga, surah Al-Mu'minun ayat 100. Surah Al-Mu'minun ayat 100. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. La'alli a'malu salihan fima tarakt. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Kan ini cerita orang kafir bila dengan ajal. Ayat 99 cerita orang kafir dah saat tiba ajalnya. Dia meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, mohon pada Allah, merayu pada Allah, Rabbirji'un, Rabbirji'un. Gitu kan ayat 99. Rabbi wahai Tuhanku, irji'un, kembalikanlah kami ya Allah ke dunia, janganlah sekarang, mati nantilah, nanti ya. Tangguh. La'alli, kenapa orang-orang kafir bila tiba ajal ingin balik ke dunia, tak mau mati, la'alli a'malu solihan, supaya aku dapat beramal soleh. Aku nak amal soleh ya Allah, nak soleh, amal soleh fima taraktu, amal soleh yang aku tinggalkan. Dia menyesal karena dahulu ada peluang, ada kemampuan beramal baik tapi tak mau buat. Itu punca penyesalan yang paling dahsyat. Punca penyesalan seseorang yang paling dahsyat di ketika nak mati atau nanti di akhirat, yakni jika orang ni semasa di dunia Allah beri dia kemampuan beramal, Allah bagi dia peluang untuk beramal, tapi dia tidak ada kemauan untuk beramal. Itu berat sekali. Ada tak peluang untuk belajar? Ada, Allah bagi. Ada tak kemampuan untuk pergi belajar? Ada. Kenapa tak pergi? Tak mau. Tak mau itulah yang penyesalan yang luar biasa. Kalau dia mau buat baik, ada peluang untuk buat baik, tapi dia tak ada kemampuan untuk buat baik, itu dosa ke tak? Kemauan ada, peluang ada, tapi kemampuan tak ada. Bila dia tak buat, dosa ke tak dosa? Tak dosa. Ini tak dosa. Ada orang ada kemauan nak buat baik, ada. Kemampuan nak buat baik ada, kemauan nak buat baik pun ada, tetapi peluang tidak ada. Macam mana? Dosa ke tak dosa? Dosa ke tak dosa?
Keinginan nak buat baik, kemauan ada. Oi, sana. Kemampuan pun ada. Malangnya tak ada peluang. Okey tak okey? Dosa tak dosa? Peluang untuk nak bersedekah ada. Apa namanya? Kemampuan nak bersedekah ada. Karena dia kaya. Dia pun mau bersedekah, ingin bersedekah. Masalahnya peluang nak bersedekah tak ada, karena dalam kampung itu ada 50 orang, semuanya jutawan. Jirannya billionaire. Mana yang ringgitan? Semua jutawan. Ringgitan mana ya? Betul nak pergi, tak ada lah, macam mana ya semua. Jadi maknanya keinginannya untuk bantu orang miskin ada. Keinginan ada, kemampuan ada, tapi peluang tak ada karena tak ada. Macam mana tu? Tak, saya kata tak ada. Bukan apa solusinya. Agak-agak kecewa atau tidak orang di sini? Kecewa kan? Allah, saya nak buat baik, saya mau sangat, saya nak, tapi Allah, mesti kecewa. Tapi kecewa yang macam ini bagus. Bagus. Jangan malah alhamdulillah, kalau tidak licin hartaku. Bagus. Ini pernah ya mas kalian berlaku. Ya betul, pernah berlaku pada zaman Nabi. Ada sahabat asalnya miskin, lalu jumpa Nabi, agar Nabi doakan kepada Allah biar dia jadi kaya nanti. Nabi dah beri nasihatlah, sebetulnya qalilun tashkuruhu khairun min kathirin latutikuhu. Saudaraku, sahabatku, nikmat yang sedikit yang Allah berikan dan kamu mampu mensyukurinya, itu lebih baik daripada nikmat yang banyak nanti kamu tak larat. Nabi dah ingatkan, tapi orang ni degil, tak apa ya Allah, Rasul, kalau walaupun kaya nanti boleh syukur. Ya, dengan izin Allah kayalah orang ni. Setelah kaya, sibuk dengan kayanya, sudah mulai jauh daripada Nabi, sudah jauh daripada masjid, sudah mulai dah menguruskan hartanya. Nabi pun utus utusan untuk mengutip zakat wajibnya. Utusan pertama tak dihiraukan. Dia kata, zakat ini memberatkan. Ini harta aku, ini usahaku, pasal apa kena bayar? Utusan Nabi dah abaikanlah. 2-3 kali utusan Nabi ini tak dilayan, mana mereka ini enggan bayar zakat. Biasalah Nabi biarkan aja lah orang ini. Biarkan. Suatu hari, mana dah tiba lain waktu, lain tahun mungkin, orang ini sedar dia telah merasa bersalah kerana menolak membayar zakat. Sedangkan Nabi dah utus. Kesedaran tiba, lalu jumpa Rasulullah. Tapi tak sempat jumpa Rasulullah, baginda sudah meninggal. Macam mana ni? Dia tak nak bayar zakat ni. Keinginan bayar zakat ada kan? Keinginan ada. Kemampuan ada. Nabi sudah wafat, diganti oleh Abu Bakar. Nak bayar Abu Zakat melalui Abu Bakar sebagai ketua negara. Abu Bakar jawab senang aja. Dahulu Nabi pungut pun kamu tak bagi, maka kami pun tak bolehlah menerima zakat kamu. Karena dahulu Nabi dah larang untuk memberikan zakat. Pada zaman Abu Bakar pun Abu Bakar tak benarkan terima zakat orang ini. Pada zaman Umar demikian juga. Coba macam mana agaknya perasaan orang ini? Ingin berbuat baik, mampu berbuat baik, tapi tak ada. Dan itu orang yang paling sengsara. Di dunia pun dah sengsara itu, belum lagi di akhirat. Sebab itu Imam Ali bin Abi Thalib pernah berkata, Imam Ali pernah berkata yang maksudnya begini, berikanlah bantuanmu kepada orang yang memerlukannya sebelum tiba masa di mana mereka tidak perlukan bantuan kamu, tapi mereka menghendaki nyawamu. Faham maksudnya? Ini ucapan Ali bin Abi Thalib ya, bukan ucapan Pak Ali.
Jadi tinggi, maksudnya tinggi. Saya ulangi, berikan bantuanmu kepada orang yang memerlukannya. Mereka perlu kita bantu lah. Bantu. Sebab kalau kita tidak berikan bantuan kita pada yang memerlukannya, suatu saat akan tiba masanya orang itu tak nak bantuan kita, tapi orang itu menghendaki nyawa kita. Maksudnya apa? Masa susah kita tak tolong, sedang kita mau tolong, tak usah tolong. Nanti satu saat bila dia dah bengkak sangat, kita datang nak bagi bantuan, tolak bantu kita. Tak payah. Aku menghendaki nyawa kamu. Dan itu bahaya sekali. Ini pernah berlaku tahun 99 ke 98 dulu, krisis itu. Krisis ekonomi itu tahun bila? 98 ya? 98 ya. 978 yang Asia pun teruk, Malaysia teruk, Indonesia paling teruk. Karena negara besar mana paling lama terjejas lah. Yang menyebabkan presidennya pun jatuh. Tahu tak zaman sekarang waktu orang-orang miskin di Jakarta khasnya, karena selama ini macam dianggap apa ya, tak dianggaplah oleh orang-orang kaya, tak ada orang bagi bantuan kan. Sekali yang keadaan susah kan, mereka berduyun-duyun lah. Apa nama mereka yang kaya nak bantu mereka? Apa kata orang miskin? Mereka tak nak bantuan. Showroom kereta yang mewah itu diserang dan dibakar. Gudang-gudang simpanan beras pergi dan di. Walau mereka ini lapar, kenapa ada beras tak diambil? Mereka ni tak punya kereta, jangan kereta, basikal pun mungkin basikal tua. Tapi kenapa pergi showroom kereta dibakarnya? Saya tak nak kereta, saya tak nak beras, saya tak nak. Siapa toke beras ini? Siapa ni? Toke-tokenya sudah lari ke Singapura waktu itu. Betul tu. Dan saya pernah jumpa di Melaka. Ada tak budak-budak di Bandar Melaka tu duduk di hotel dan budak-budak saya kata, dia kata, oh saya daripada Indonesia Pak, kena pasal di sana nampak tak aman gini. Lama di Melaka. Lalu macam mana? Ya saya telefonlah keluar sana, macam mana dah aman ke belum? Kalau aman balik, kalau belum aman tak balik. Iya, orang miskin ni zaman bila dah sampai satu peringkat perut lapar, dia bagi beras tak nak, dia nak tuan beras tu. Mana dia? Ali bin Abi Thalib 15 apa yang lu telah beritahu. Bila ada orang miskin perlu bantuan kamu, bagi. Sebab kalau kamu tak bagi susah, tiba masanya nanti mereka tak nak bantuan kamu tapi nak nyawa kamu. Betul tu. Yang huru hara di Indonesia dulu lah tahun 90 apa dia? 8 ke apa yang menjaga presiden jatuh. Dahsyat sekali jam sekalian. Cerita yang ngeri sekali. Bayangkan supermarket dibakar tu kan. Dan yang membakar ni bukan jutawan-jutawan. Orang-orang miskin. Kenapa tak ambil aja, simpan aja lah beras tu. Dan jika beras itu adalah diambil, dibawa balik, kereta pun tokennya insyaAllah tidak marah. Kan? Tapi dah terlambat lah. Dah terlambat. Nih, bahaya tu ya, jangan. Jadi menyesal lah tu. Dia ada kemampuan, ada peluang, tapi tak ada kemauan. Itu bahaya. Orang ini nanti bila dah tiba ajalnya, merayu pada Allah, nak balik ke dunia, karena dia nak beramal soleh yang dahulu pernah tinggalkan. Jawapan Allah, kalla. Apa maknanya? No way. Innaha kalimatun huwa qailuha. Itulah kalimat ucapan yang mereka akan selalu ucapkan. Rabbirji'u. Itu aja. Tapi langsung tak direspon oleh Allah. Wa min waraihim. Sedangkan di belakang mereka, mana depan mereka itu barzah. Ada barzah. Ila yaumi yub'atsun, hingga hari mereka dibangkitkan. Inilah yang masukkan 3 kali kalimat bahasa Jibril dalam Al-Quran. Ar-Rahman 19, Furqan 53, Al-Mu'min 100. Bermakna barzah itu yakni hajiz. Al-Mu'min ayat 100. Barzah di sini maknanya hajizun bainad dunya wal akhirah. Alam yang membatasi
antara alam dunia dan alam akhirat. Al-Mu'minun 100 sudah. Jadi kalau umpamanya ini ad-dunya, sekarang ad-dunya, sini akhirat, antara keduanya ini namanya barzah. Barzakhun. Sekarang kita di sini dunia. Bila kita meninggal masuk alam barzah, belum akhirat. Jadi orang di barzah ini dunia pun bukan, akhirat pun belum. Sebab itu di alam barzah tidaklah kekal. Kenapa tidak kekal? Ya, ini sebenarnya hanya apa lah? Transit je lah. Ruang tunggu je. Ini waiting room saja. Tiba masanya nanti dibangkitkan semuanya, pindah ke alam akhirat. Sebab itu Quran kata alhaakumut takatsur hatta zurtum al-maqabir. Zurtum itu mana ziarah. Zurtum al-maqabir mana ziarah ke kubur. Kalau karena kubur itu tempat ziarah, mana akan duduk di situ lama atau ya namanya ziarah sementara lah. Nih, jadi barzah itu alam yang menjadi sempadan antara dunia dan akhirat. Dunia pun bukan, akhirat pun belum. Itu Al-Mu'minun 100. Sementara Ar-Rahman 19 dan Al-Furqan 53. 53 itu mana Al-Hajiz Al-Fasil, pembatas, pendinding yang memisahkan antara dua benda. Antara dua benda. Pendinding, pembatas antara dua sesuatu. Bermakna dua sesuatu yang dipisahkan itu mesti dua sesuatu yang berbeza sebetulnya. Kalau sama tidak mungkin ada pembatasnya. Contohnya dua lautan. Pasti lautan satu dengan lautan dua tidak sama. Tidak sama. Walaupun nampaknya sama, pasti berbeza. Ringkas kata, barzah sama ada Al-Mu'minun atau Ar-Rahman dan Furqan, maksudnya Al-Hajizu, pendinding, pembatas, penghalang. Penghalang. Jadi kalau orang umpamanya sudah masuk alam barzah contohnya, itu kira dah dekat atau masih jauh dengan akhirat? Bila ni tok nenek moyang kita yang sekarang di alam barzah tu lah, itu belum masuk akhirat tu. Mana sudah dekat dengan akhirat atau jauh? Agak-agak. Atau beginilah, tok nenek moyang kita yang sekarang di alam barzah itu, mana yang lebih dekat? Ke alam dunia kah atau ke alam akhirat? Lebih dekat ke alam dunia atau alam akhirat? Ke alam akhirat. Tapi belum akhirat. Jadi mereka ini kehidupan di alam barzah itu lebih mirip ke ada akhirat. Bukan ke sini. Bukan alam dunia. Dan hebatnya orang di alam barzah ini, ada perkara tertentu yang boleh diketahui oleh mereka yang berlaku di alam dunia, dan juga mereka sudah diperlihatkan tempatnya di akhirat. Contohnya Fir'aun, Masya Allah, bermula daripada dia mati, setiap pagi, setiap petang, setiap saat, sentiasa diperlihatkan tempatnya di akhirat nanti di sini-sini. Sudah tahu tu. Dan orang yang mati di alam barzah pun mengetahui sebagian perkara yang berlaku di alam dunia. Contoh, kata Nabi dalam hadis sahih, orang yang ada di alam barzah itu mengetahui orang yang menziarainya, yang bagi salam. Bahkan bila baru ditanam pun tahu, mendengar suara apa tu? Tapak kaki yang meninggalkannya, itu didengar tu. Kita yang berjalan pun tak dengar. Yang di sana mendengar. Oh, dia dah balik. Dia dah balik. Ya. Adakah ini dalil bagi orang
yang mengatakan roh tak akan balik ke dunia sebab yang masuk. Sorry? Adakah ini dalil bagi roh tak kembali ke dunia sebab yang masuk? Di dalam Al-Quran menurut Islam bahwasanya perjalanan manusia itu menuju Allah itu yakni jalan sehala. Maknanya bukan sehala, maknanya salah lah. Tak ada U-turn. Asalnya kita daripada tiada masuk alam rahim. Okey. Alam rahim kemudian pindah ke alam dunia. Alam dunia pindah ke alam barzah. Alam barzah pindah ke alam. Jadi tak ada yang balik. Tak mungkin ada orang sekarang macam saya tiba-tiba berada di rahim ibu saya. Apalah gelap pula. Semua salah. Itu satu. Yang keduanya, kepercayaan bahawa roh itu balik, itu dipanggil tanasuh dalam bahasa Arabnya. Tanasuh. At-tanasuhu. At-tanasuhu. Bahasa jamah yakni reincarnation. Reinkarnasi. Itu bahasa ininya. Daripada apa? Dua patah kata. Itu bahasa Latin sebenarnya asalnya ya. Ri itu kembali, kanish itu daging. Ri itu kembali, kanish itu daging. Kanish. Kan ada apa kita ni apa namanya? Okey, rimau itu binatang herbivora atau karnivora. Kambing. Herbivora. Kita dua-dua ada. Kita dua-dua ada. Omnivora kan. Nah, kanis itu daging. Ri itu kembali atau masuk, kanis daging. Jadi reinkarnis masuk ke daging semula. Mereka percaya, contohnya Hindu percaya, kan? Bila orang itu nyawa itu belum cukup suci, belum cukup suci ketika meninggalkan dunia, dia tak boleh moksa. Moksa itu maknanya perjalanan lurus terus sampai nirvana atau swarga loka. Wah, itu bahasa yang kebambang. Tempatnya sang dewa dan dewi. Swarga loka namanya. Kita nak sebut panjang sangat swarga loka, kita ambil swarga saja, loka kita buang. Swarga masih panjang, kita buang jadi surga. Itu bahasa kita. Itu ciduk tu bahasa ciduk tu, bukan bahasa Melayu asli. Tak boleh, dia kena balik ke dunia untuk menyucikan dirinya dahulu. Bila roh itu kotor, masuk ke dunia, masuk daging-daging yang hina lah. Masuk monyet. Ya, jadi monyet dahulu, kena kini. Itu kepercayaan orang Hindu. Di dalam Islam ada sebenarnya aliran Islam yang percaya tanasuh. Jadi di antara madhab Syiah ada. Di kalangan Syiah ada madhab yang meyakini adanya tanasuh. Maknanya nyawa kembali ke apa bahasa Melayunya ya? Tanasuh ni. Reinkarnasi ni bahasa Melayunya apa? Menjelma ya. Masalahnya orang Melayu Muslim percaya. Masalahnya itulah. Itu karut ya mas kalian. Orang Melayu Muslim percaya. Buktinya percaya hantu Mak Lima. Percaya. Coba macam mana? Dulu di Simpang Patu ada orang mati kena bunuh. Jadi nyawa dia itu geram bengkak dendam. Selepas 1 tahun kemudian nyawa itu tiap malam roh dia itu tunggu di situ. Sentiasa mengganggu apa lalu lintas. Sebab itu ada kadang kereta asyik berlaku aksiden aja. Sebab si roh ini kacau. Bila orang bawa kita, tiba-tiba dia menjadi pokok depan dia. Jadi pokok. Jadi si pemandu ini mengelak lah. Sebab dia ingat pokok betul.
Langgolah orang. Dan percaya pula sedang orang Melayu tu. Itu jadi hantu maklimah namanya. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Dalam Islam tidak ada. Tidak ada, ya. Ha. Tidak ada. Tidak ada. Dulu masa kecil saya dibesarkan begitu, bukan diajar tapi melihat budaya kebanyakan kampung saya percaya bila roh meninggal pada hari-hari tentu dia balik tengok ahli keluarga kan, hari ke-3, ke-7, ke-40, ke-100 balik, sehingga diadakan satu kenduri kendara. Saya masih ingat. Dan ini cerita lucu. Masa itu saya belum, ya sekolah rendah pun belum, tapi sudah mulai berfikir. Karena terus terang begini, makcik saya kebetulan rumahnya jiran saya, makcik saya. Jadi dibuat kenduri lah. Tak tahulah kenduri siapa itu, hari yang keperluan. Dan jadi budaya mereka, bila kenduri itu di bilik khas, ada bilik itu, bilik yang mati yang dahulu lah, disediakan makanan yang sedap-sedap, lain daripada makanan yang dihidangkan kepada tetamu. Ada kopi, ada kopi, ada segala. Jadi kita budak-budak manalah tahu, main sana main sini, masuk bilik ada makanan pula, sedap pula, yang luar lain pula. Apalagi saya dengan kawan saya sebaik main-main, minumlah kopi, kita minum betul-betul. Tapi tak habislah namanya budak kecil. Jadi kalau minum tu tak ada siapa pun yang tahu. Selepas itu adalah orang tu siapa yang masuk itu, dia pun terkejut sambil terkejut dan ada rasa gembira. Dia kata, oh, si arwah balik, kopinya sudah diminum. Masa itu saya dengar sendiri dalam hati saya, kenapalah orang tua ni bodoh sangat, sayang minum kena orang mati. Saya ingat sampai sekarang. Masa itu saya sudah mulai, belum belajar sekolah rendah pun saya belum, tapi saya sudah mulai berfikir, ini macam tak betul ni. Saya dengan kawan saya yang minum tu, masih kecil, main-main sorok-sorok tu lah, main sorok-sorok. Dia kata, oh maknanya betul lah, si arwah balik minum semula kopi yang paling disukainya. Ya, dah hilang itu ya, tapi dalam memori otak saya dah terpatri itu. Maknanya ini tak betul kepercayaan. Saya dah macam lah. Ya, setelah belajar memang tak betul lah. Mana ada nyawa balik? Reincarnation mana? Tanasuh ni tidak ada. Ada dalam kalangan umat Islam, tapi itu di kalangan mazhab Syiah memang ada. Mereka mencari tanasuh. Kembali semula boleh itu. Tapi dalam ajaran Nabi SAW, tanasuh tidak. Ya, perginya sehala. Terus lepas ini ke sana takkan balik. Sebab itu di lama ini tengok, merayu-rayu balik ke dunia, merayu-rayu tak dilayan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan nanti bila semua manusia ini sudah tidak lagi di dunia, semua sudah berada di alam barzah kan. Alam dunia ni hancur je mas sekalian. Dah tak ada lagi dah. Bumi langit di sini hancur berkecai karena semua sudah berindah di alam barzah. Bila tiba masa semua manusia dibangkitkan dari alam barzah ke alam akhirat, alam barzah pun dibinasakan oleh Allah. Yang ada hanya alam akhirat. Sebab itu bila orang kafir di neraka ingin balik ke dunia mana nak balik? Saya nak balik ke Uluyam. Uluyam mana? Uluyam dah hancur. Uluyam pula nak baliknya. Ulu tu ulu, yam tu sungai. Yam tu kan sungai bahasa Arab. Nabi Musa dahulu kan oleh Allah oleh ibu Nabi Musa kan disuruh oleh Allah untuk menghanyutkan Musa, letak dalam peti, falqihi fil yammi. Hanyutkan anakmu itu dalam yam. Yam tu sungai lah. Sungai Nil. Jadi ulu yam mana ulu? Jadi kalau yam maknanya ya, Yaman tu sungai. Ada yang bermakna sungai atau ada yang bermakna laut.
Tengoklah konteks ayat. Fir'aun ditenggelamkan oleh Allah dalam laut. Quran pun gunakan fil yammi, di dalam yam. Jadi itu bahasa Melayu campur Arab tuh, ulu yam. Jadi di sini jelaslah jemaah sekalian bahwa Al-Quran menggunakan kalimah barzah, saya ulangi, untuk menunjukkan adanya hajiz, pemisah, penghalang. Sama ada sesuatu yang memisahkan, yang menghalang dua benda yang berbeza sehingga dia tidak campur, atau menjadi penghalang antara dua alam, dunia dengan alam akhirat. Jadi kalau kita bicara dari segi apa namanya ya, ilmu apa dipanggil ya, ini dahulu di bawah ilmu apa ya, saya lupa belajar ni, metafizik ya. Kalau kita belajar dengan ilmu fisik, dunia, barzah, akhirat, dan akhirat itu alam yang berbeza dimensinya. Gitulah. Alam dunia itu yang berdimensi 3, alam barzah itu dimensi 4 dan ke atas, akhirat itu hingga paling tinggi. Karena di sana ada surga neraka, itu berdimensi 11, paling tinggi. Jadi perbezaannya bukan perbezaan jarak. Contohnya masukkan ya, orang mati masuk ditanam di tanah perkuburan kan, tanah perkuburan. Maknanya dia masuk alam barzah kan. Pertanyaannya, boleh tak kita mengukur jarak antara rumah kita dengan tanah perkuburan? Boleh. Berapa batu agaknya? Boleh ukur kan? Jaraknya boleh dikira antara rumah dengan tanahku. Sekarang boleh tak kita mengukur jarak antara kita di sini dengan alam kubur? Bukan tanah kuburan, alam kubur. Boleh? Tak boleh. Pertanyaannya, alam kubur ini dekat atau jauh? Dekat. Alam kubur, bukan tanah kubur. Tak tahu. Kita dengan jin, alam jin, jauh ke dekat? Dekat. Nah, bila kita sudah bicara tentang alam metafizik ini, alam yang punya perbeza dimensi, istilah dekat dan jauh sudah tidak berlaku. Entah. Sebab kalimat dekat dan jauh itu hanya berlaku bagi alam yang ada tempat dan waktu. Dunia ini ada tempat dan waktu kan? Kuala Lumpur, JB kan kita tempat. Bolehlah diukur dengan jauh dekat. Tapi kalau alam sudah berbeza dimensi, istilah jauh dekat, tempat itu sudah tidak ada lagi. Waktu kita dengan waktu jin pun tak sama. Betul? Waktu kita dengan waktu malaikat serupa atau sama? Tak sama. Satu saat atau yaum bagi malaikat 50,000 tahun bagi kita mah. Macam mana tu? Itu Quran cerita. Jin agaknya memerlukan masa berapa saat untuk terbang daripada US, United States, pergi ke US, Ulu Selangor. Agaknya berapa lama? Agak-agak berapa lama? US ke US. Tak boleh diukur dengan jam lagi. Wah, kalau kita ukur jaraknya sangat jauh. Kenapa? Ia masa bagi jin tak sama dengan kita. Bagi jin masa tak penting, jarak tak ada makna. Allah, jauh tak ada. Lepas itu daripada Ulu Selangor pula, terlebih pergi ke tengok cucunya di Ulu Kelang. Ajak cucunya pula cuti ke UK, United Kingdom. Kelip. Kita berapa lama tu nak? Weh, tak hilang jet lag je mas sekalian. Itu baru kita dengan jin, belum lagi alam barzah, alam. Jadi memang dah sangat. Itu adalah ya, dulu kita belajar tentang metafizika dipanggil ya. Bukan fisik. Kalau fisik lah. Fisik benda yang nampak, benda meta yang nampak. Belajar batu, belajar besi, belajar tepung.
belajar minyak. Itu fizik lah. Belajar dawai, belajar listrik. Ini sudah kaitan dengan metafizik. Jadi kalau dalam sains moden apa dipanggil? Ya apa? Ada istilah kalau fisika kuantum, kalau istilah sekarang kuantum fisik, fisika kuantum. Itu sudah alam yang kuantum itu lebih daripada nur ya, Mas Kila. Salah sangat tinggi sekali. Tinggi sekali. Tak apalah, itu serahkan pada yang bijak. Baik. Pada yang bijak. Ini namanya apa namanya? Barzah. So bila sebut barzah dalam Quran, ingat dua itu saja. Apa? Ingat maknanya sama. Penghalang, penghadang yang membatasi antara dua benda. Sama ada penghalang atau yang membatasi dua benda yang sifatnya fisikal, contohnya air tadi. Air kan fisik kan? Atau penghalang, penghadang, pembatas antara dua alam yang sifatnya bukan benda lagi. Bahasa kami dahulu, sama ada pembeza antara benda yang sifatnya fisikal, fisik, atau pembeza antara dua benda yang sifat metafisik. Meta kan maknanya sebalik kan? Metafisika. Contohnya inilah barzah yang ini, oh ini penghalang antara dua alam yang berbeza. Dan itu adalah wujud, kewujudannya adalah nyata. Kita nampak ke tak nampak, dia ada karena Quran cerita. Hanya yang menakjubkan kita, dari mana Nabi Muhammad tahu sedangkan Nabi ini buta huruf. Buta huruf dalam arti kata tak baca, tak tulis. Dan benda ini baru diketahui hari ini. Bukankah itu bukti bahawa ia adalah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala? Jamaah sekalian, saya tidak ingin memperpanjang, tapi sudah boleh dikaji di sini. Contoh yang mudah biasanya dua lautan yang tak bertembung ini ada, yakni di apa namanya, Laut Mediterranean ya, di Selat Jabal Tariq. Di situ pernah diambil gambarnya, pernah jumpa di sana. Wallahualam. Itu boleh dilihat. Boleh dilihat pertembungan antara dua air laut, tapi tidak bercampur airnya, berbeza bertahun-tahun. Itu pernah berlaku di Selat apa namanya, Jabal Tariq dan dengan Laut Mediterranean. Lautan Atlantik lah tepatnya. Di sana ada yang tak boleh dilihat tapi lebih menakjubkan sekali, dan ini ditemukan oleh penyelam ulung, seorang apa ya dipanggil, oceanographer, pakar apa selam dan pakar pengambilan gambar di ocean, di lautan. Seorang oceanographer daripada Perancis kalau tidak salah. Namanya yakni Jacques-Yves Cousteau. Pernah dengar? Ya. Jacques-Yves Cousteau. Betul ke baca Jacques-Yves Cousteau? Jacques. Ya, J-A-C-Q-E-S. Jangan bacanya. Jacques. Tak apalah dipanggil Jack pun dia tak marah. Orang dia panggil kita pun Kelang panggil Keleng. If Y-V-E-S. Baca macam mana? Y-V-E-S. If ya. With. Cousteau. C-O-S-T-E-A-U ke? Cousteau ialah. Ya, kalau saya baca arafnya, yakni Jacques-Yves Cousteau misalnya. Ini luar biasa orang ini. Membuktikan ayat ini terbukti dan dilihat lebih menakjubkan. Karena beliau temukan yakni di dasar laut. Bukan di lautan. Karena seorang penyelam ulung dunia, seorang saintis juga, ya, ditemukan yakni satu kawasan di negeri Meksiko,
Tepatnya jadi di situ ditulis yakni Cenote Angelita. Cenote Angelita di Meksiko, Teluk Meksiko, dengan kedalaman 35 meter lebih menyelam. Dia dapati airnya tu macam terasa berbeza. Air laut yang ketika nyelam sampai situ kan, kenapa air nampak berbeza. Akhirnya ambillah sampel, dibawa ke daratan, masuk. Namun betul-betul berbeza air laut dengan air yang diambil dari dasar laut tadi. Nampak aliran sungai itu. Yang ini tawar dan boleh diminum. Mula-mula dia tidak yakin adakah ini realiti atau ini hanya halusinasi karena mungkin terlalu lama menyelam atau kan dalam. Kaji banyak kali. Akhirnya mereka berkesan, betul ini adalah sungai yang ada di dasar laut dan airnya air tawar, boleh diminum. Bayangkan ada sungai di dasar laut, airnya air tawar, sedangkan air laut masin dan tak pernah campur. Itu ada di Teluk Meksiko, didapati. Lebih menakjubkan. Kalau istilahnya, bukan karena Allah yang memberitahu ada dua air yang bertemu tetapi tidak bercampur, lalu siapa lagi yang memberi maklumat seperti ini? Ternyata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ringkas kata begini jemaah sekalian, ayat-ayat kauniyah bila dikaji dengan seksama, tak kiralah yang mengkaji ni orang mutakin ke atau nas ke, tak jadi masalah. Akan terbukti kebenarannya apa yang Allah firmankan sama dengan apa yang Allah ciptakan. Dan yang menariknya, bagaimana mungkin ya, coba, aneh ke tak aneh, ajaib atau ajaib, orang kafir tidak percaya Al-Quran, betul? Dia tak percaya Al-Quran. Dia tak percaya Nabi Muhammad SAW sebagai utusan Allah. Tak percaya Quran itu firman Allah. Mereka kata Quran itu hanya karangan Muhammad. Itu mulut mereka kata begitu. Hati mereka meyakini begitu. Tetapi perbuatan mereka, kajian mereka, usaha mereka sanggup mengorbankan wang ringgit untuk membuktikan kebenaran. Coba siapa yang membenarkan bahwa ada dua air yang bertembung tapi tidak berjumpa kan orang kafir. Jacques Yves Cousteau itu asalnya kafir, walaupun di kemudian hari ada berita mengatakan dia masuk Islam, tapi saya orang kafir. Bukan orang Islam membuktikan. Artinya apa? Orang kafir pun rupanya bersungguh-sungguh membuktikan kebenaran Al-Quran walaupun mereka tak percaya. Itulah mukjizat. Kalau yang menemukan orang Islam, saya nak buktikan, itu patutlah karena orang Islam dah percaya. Mereka dia tetap tidak percaya Al-Quran. Jamaah sekalian, Abu Lahab ni percaya atau tidak pada Al-Quran? Abu Lahab percaya atau tidak bahawa Al-Quran itu firman Allah, Nabi Muhammad itu Allah? Abu Lahab tak percaya? Kafir. Kan tabat yada abila watab itu kafir. Abu Lahab itu kafir, bapa saudara Nabi. Tidak mengakui Al-Quran firman Allah. Tidak mengakui Muhammad utusan Allah. Bohong. Setiap kali Nabi berdakwah, jumpa A katalah, lepas itu Abu Lahab pun segera menemui A. Jangan percaya. Innahu kadzab. Innahu majnun. Bohong. Sepanjang hayat. Ketika Abu Lahab masih sehat walafiat, tiba-tiba turun ayat yang menceritakan akan nasib Abu Lahab di dunia dan di akhirat. Tabat yada abi lahab wa tab. Ayat itu kesimpulannya apa tu? Cerita tentang keimanan Abu Lahab atau kekufurannya? Kekafiran Abu Lahab itu selama 2 tahun atau hingga mati? Mati. Kan? Tengok, Allah dah beritahu, bahasa mudahnya, wahai Muhammad, wahai orang Islam, aku beritahu kamu, kata Allah. Seakan-akan Allah kata begitulah. Nih, si Abu Lahab ni sepanjang hayatnya akan terus jadi orang kafir. Mati pun mati kafir.
Semua ikhtiarnya menghalang dakwah nabiku sia-sia. Istrinya pun nanti akan menemaninya di neraka. Ya, karena mungkin dia sudah berjanji sehidup semati. Sehidup semati, sehingga masuk neraka pun kena sama-sama. Pertanyaannya, ketika Abu Lahab dah diberitahukan oleh Allah melalui nabinya bahawa sepanjang hayatnya ia kafir, tak akan memeluk agama Islam walaupun sesaat. Itu ya, itu apa kata Allah. Dan Abu Lahab percaya atau tidak dengan berita ini? Tak. Percaya atau tidak dengan Al-Quran tadi, Abu Lahab? Tidak percaya kan? Tak. Kalau dia ingin mendustakan Al-Quran, Dia masuk Islam. bagaimana caranya? Masuk Islam. Bacalah syahadah kan? Tuan-tuan dan puan-puan, Muhammad meramal aku bahawa aku tak akan jadi pengikutnya. Sekarang aku akan nafikan sekeras-kerasnya. Asyhadu alla ilaha illallah wa Rasulullah. Kalau Abu Lahab mengucapkan kalimat syahadah sekali saja, surah Al-Lahab tu pasti Tak betul lah. ramai orang mukmin pun, macam mana ni baru minggu lepas? Ini bohong ni. Dia boleh mengucapkan kalimah syahadah, dan bila nak bersyahadah pun tak perlulah Nabi ajar. Dia orang Arab fasih. Tak payah ashhadu, tak payah. Tapi kenapa dia tidak mau memilih mengucap syahadah untuk membuktikan bahawa Quran itu bohong? Wah, dia lidahnya bukan kelu. Maknanya Abu Lahab yang ingkar Al-Quran pun tak mampu menafikan kebenaran berita Al-Quran. Itu luar biasa itu. Orang-orang kafir yang tak percaya Al-Quran tak mampu nak menafikan kebenaran Al-Quran. Buktinya, mereka bersungguh-sungguh buat kajian tentang alam semesta, dan ternyata apa yang Quran katakan benar adanya. Jamaah masih ingat siapa penemu bangkai Fir'aun yang pertama? Sebelum disahkan itu bangkai aja lah ya, mumia Fir'aun, mami Fir'aun pertama sekali yang menemukannya sebelum disahkan itu. Lorret namanya, Lorret. Macam mana bacanya? Ya, dia seorang pakar arkeologi. Dia tidak Islam, dia bukan Muslim, dia kafir betul lah. Dia dapat izin daripada negara Mesir waktu itu untuk buat kajian, kerana seorang arkeologis, yakni menggalilah kawasan perkuburan dipanggil Wadul Muluk, Valley of the Kings. Lalu ditemukanlah pelbagai mayat, bangkai. Ada bangkai yang menarik dirinya kerana pelik, bentuknya pelik, ini mesti istimewa ni yang mati ni. Tapi dia tidak sempat membukanya, ya, disimpan-simpan, tapi belum meyakini mayat siapa. Yang pasti menarik perhatian. Kemudian diikuti oleh berikutnya. Berikutnya yang terakhir sekali, doktor pakar bedah di Perancis itulah yang diberikan masuk Islam. Maurice Bucaille ke, Maurice Bucaille ke, Maurice Bucaille nama dia, ya, atau Bukhari namanya. Bukhari. Itu kan yang terakhir tahun 1978 kalau tidak salah. Mesahkan bahawa ini adalah bangkai Fir'aun dengan matinya tenggelam dalam lautan, terbukti banyaknya kandungan garam dalam tubuh badannya, yang membuat beliau sangat pelik dan heran, karena setelah diotopsi, dia punya kaji, dia punya saraf otaknya, beliau berkesimpulan Fir'aun manusia yang paling stres dalam hidupnya. Bukan hanya stres, mungkin depression lah. Tak pernah merasakan mengalami ketenangan walaupun dan itu boleh dibaca menurut kajian jalan sarafnya. Setelah disahkan ini Fir'aun betul-betul sebenarnya yang Quran ceritakan dalam surah Yunus, macam mana dengan izin Allah bangkai Fir'aun itu sudah mulai reput. Mulai repot, sehingga kerajaan Mesir buat ada inisiatif ini, kalau tidak disimpan, kalau terus terdedah dengan cahaya akan repot. Bahkan jika repot pun dah tak rugi sebab kebenaran Al-Quran telah terbukti kan.
Tapi karena kita mesti tak nak benda ini repot, akhirnya ditutup. Kan ada penutup. Kalau jamaah pergi kan mesti sudah. Itu bukan muka Fir'aun, itu muka kayu ke muka besi itu. Sebab kalau tidak dibuat peti yang ini, ada cahaya, repot, hancur. Masalah kenapa ribuan tahun bangkai ini tak repot, selepas disahkan itu bangkai Fir'aun, seperti yang Quran ceritakan, dia sudah mulai. Dan tahukah orang yang banyak terlibat membongkar kebenaran Quran ini bukan orang Muslim. Mereka tak percaya Quran, tapi perbuatan mereka membenarkan. Itulah Al-Quran, keajaiban Al-Quran. Jadi kalau orang Islam tak makin cinta, ya susah sikit lah. Susah sikit. Ingat ya, Quran ini bukan cerita surga neraka je lah. Jangan baca Quran mesti cerita pahala dosa, surga neraka. Bukan. Quran ni hudan linnas, hudan lil alamin. Tapi biasanya bila baca Quran, surga neraka, pahala. Ini kalau baca ni pahalanya apa ya? Lebih teruk kalau mana ni? Tolong baca surah An-Najm. Surah An-Najm ni kalau baca untuk apa ya? Tak, itu untuk awet muda. Oh, ini saya suka awet muda. Ya Allah, kenapalah remeh sangat Quran diperlakukan? Kadang saya berfikir, itu memuliakan Al-Quran atau tidak menghargai? Kadang-kadang hanya untuk benda yang apa ya? Ya, saya tak kata itu haram, tapi kenapa memperlakukan Al-Quran seperti itu? Oh, bagus ayat ini. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la. Wah, ini ayat 1.000 ringgit mah, ini Malaysia. Gantung ke atas pintu restoran dia, agar semua orang. Ayat itu sebenarnya tak ada kena-mengena dengan ayat penglaris mas sekalian. Tak ada kena-mengena langsung dengan ayat untuk melariskan jualan. Ayat itu jadi dalam rangkaian ayat-ayat talak bagi menyelesaikan huru hara yang berlaku dalam rumah tangga. Ada rumah tangga, yakni dalam pasutri. Bila pasutri mengalami masalah huru hara, tahu pasutri? Pasangan suami istri, Allahu Akbar. Ya, itu untungnya belajar macam-macam istilah ada. Pasutri, pasangan suami istri. Bila sudah mulai retak, bila dia mau menyelesaikan masalahnya, Quran bagi itulah panduan dia. Baca dari awal kan, nanti kan ada dalam surah At-Tolak kan. Apa kena mengena dengan melariskan jualan? Itu yang peliknya. Dan itu yang dipercayai. Janganlah perlakuan Quran seperti itu ya. Namanya macam kurang menghormati lah. Sedangkan bila ada orang kaya kata belilah Ferrari yang mahal, harganya jutaan, lalu tanya kenapa cikgu? Senang nak antar sampah nanti. Beli Ferrari untuk buang sampah. Tong sampah masuk. Orang pun pelik kan. Macam mana Ferrari untuk senang nak angkut sampah, senang nanti antar ke. Kan tak masuk di akal kan. Mudah-mudahanlah kita diberikan satu kesedaran untuk dapat menghayati Al-Quran dan cara menghargainya, yakni tafaqquh fid din. Afala yatadabbarul Quran, tadabbur itu salah satu cara menghargainya, memuliakannya. Dari itu kita tahu bahawa Quran bukan semata kitab pahala, dosa, surga, neraka, tidak. Cerita tentang segala-galanya ya. Bahkan Quran cerita tentang kulit lagi. Fungsi kulit itu Quran dah cerita dah. Wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah wassalatu wassalamu khus illa alladziina aamanu wa amilus shalihaat wa wassabil haqq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.